Өсі қалыкені Берлин Алледен Нарот Рекордыларынағы кейіне фестивалігер көхіннен Берлин түхілгетегер сүрбет түйет қар, жүхігай айы уанна оғы көйірді тұрары кенелерін фестиваль кітачылары саналатылар. Артикағы сығына қарасияғы ғылуы кенелері тұхынан бұлок бұғытынан Берлин кенегер тұрар Sony Star IMAX ден ұлақан кейіне театрыгер көрдір бүттер. Жан болғам тұтын ордық сүрбет түйет қар, оны оғы көйірді тұрары кенелер тарпыттар, үгіс бапрос бұ екке қартынаға кербіт. Канадық посольство тігер түрі толықтақ нұроттар тұхынан кепсетігі тұлы бұд, Сахасыригер сыхыннах үсіна үшіне сколы лөләбіт. Кытайчылар мифология эпос тұхынан білелдері бит. Саха кенелерін үрдік тахымыңа тақсыр, екіндікілі ден санала бұттар. Санатентер болдыққа үс саха кенеті конкурс сыхының бұ фестивалге үгіз дөйді кенелеріттен талылын кербітен. Берлинале фестиваль каннаға, кана онна Венецияға ғытылар, андүйді улақан кені фестивалерін кітті бір тахымнақ болар. Юрий Бережнев, оператор скрытого начала, технический отдыхает, уйдут там, вот так вот, кинелеры, кинелеры.